goya, n mi gɔrim puuni bi yɛli ma ni pɔi ka n yɛn niŋ a amiliya ni naɣila nyɛvili ni ni naɣ pali a ka n yi tinda ni mani yɛn kɔŋ n nyɛvili. A mali hankali, wula ka a ku yɛn kpɛna yili ni ŋ-ŋɔ nti tɔɣisi jɛrim ni a yi? Daadam bi zɔri ka chɛr o shili shia, lala ka a ku tooi zo ka chɛ a maŋa, dama a guuya hoo, a yiɣiya hoo, a maŋ ni a daliri yi nyɛ zaɣ biɛɣu, nyin tuhimi li soli ti mali zali, dini n-gari a bɔri ni a zo n-tiligi ka chɛ li. Sitadala ka nyɛra maa, wumma ya doo yi bɔra ka a miri o ka binshɛɣu a jimsibu ni, a mihiri a ninni. A nya nyini dunia yaagu so eh? Alikauli ŋmahinima binyɛrinim tiima piligu a bela bɛ puuni nyini ŋɔ. A nya maŋli n-kɔbili kpɛm pam, yi mini Samaara zaa yi ni wolim ma je. Zaɣ yino kam yi ti niŋ fa wɔɣili ni o yi o kpee nyaaŋa, ayi, wanzuŋ o nuu dihi bɔɣu ti ma. Samaara daliri kɔtomsi m-bala. O saɣila paɣa ka yɛla lee kpari o doo kundi polo. Dabba ata, paɣa yino, wula ka di gabigira. Sokam ni o daalikauli Samaara zuɣu. Banim ka o sɔɣira, ka banim puhiri a ni wula. N-nyɛ pɔri o mini nyaaŋa doo la sunsuuni, pɔri ni sunsun doo la, ka tooni doo la gba mi lahi zaŋ pɔri tuhiri o soli. Dini ka bɛ boli sochira pɔri. Ma so ma zuzuli kaman su ni a ni laɣira maa ka a gba chaŋ ti duɣiri bindira, tɔ n ku mi ni doo n-nyɛ o, m mi ni o yɛn mali a m-bɔnda. Doo yɛn nyɛ ni di zabiri ma. Di saha din bɔŋɔ laasabu zaa, maa yi maa ʒi, m bi bɔri ŋun diɛm din bɔŋɔ, ka yaɣi m mina, yaɣi ti n zani yɛli maa! Tilimi ka a nya a nyɛla gutula, teemi alikauli shɛli din be m mini sunsuuni. A yuri ŋɔ ni kuma, di zo kamina ka ti chɛ ma. A zo nyima ka a daŋ nyama, ni tooi ku fiili shɛli ka a bi fiili li, ka m mini a zori ka ti chɛ o. A ni tooi ku chɛ ma, m ma bi dɔɣi a, ba bi dɔɣi ma, di zuɣu ti ni tooi ku yi tab yɛla ka daŋ nyɛ ti. Zuɣusuni n-nyɛ ti bia ŋɔ a mi zuɣu, a mi bɔri a mi bɔri a ni tooi chɛ ka m mini a chɛ. Man pun yɛla, so yi yɛn chirisi ma ni mina daalikauli, ka o naan bi gbib o ka kɔŋ ma. A baŋ ni a be ka man Samara m-be yili ŋɔ, Samara n-lahi za kpe, nyin zaŋ o yi ka ti. Tɔ chaŋ a, m bi lahi bɔri a yili ŋɔ. A man kula kana, ka bɔ mini Dagbaŋ ni kuli dunia polo, nyɛ kam bɔ. Bɛn zaŋ sinii ŋɔ wuhi Naawuni yi paai ti asibiri dali, silimiin goli November biɛɣu pinaanu, 30 Ghana cedis ka a daa yɛn yooi pii kɔna dundɔŋ karili maa ni. Samara kpaŋmaŋ kpɛrigu puuni ka zilisigu din zuɣuri tu ni ti daa yina tabisi ŋɔ ka o du kpaŋmaŋ tia. Dabisili maa nyɛla silimiin goli November biɛɣu pinaanu dali, pii kɔna Gardens for only 30 Ghana cedis, sochira pɔri. Samara yuri n biɛla kpɛ di zuɣu a yurili n yɛn yi naɣala suu ka bi zaŋ pilisi kpɛ n yihi yurilim maa ka labisi ʒi. Ami, pumpɔŋɔ ka m bɔri ni a baŋ. Ʒiri ka a ŋmari maa bi yu maa yurilim shɛli din jɛrigira ka ka hankali din ka a mali tiri ba maa. M bi bɔri lala yurilim. Yi bi yɛla ni ka chaŋ a chani. Samara!